Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, anak-anak. Gimana kabar kalian semua? Masih dalam keadaan sehat? Semoga kalian masih dalam keadaan sehat dan tetap semangat untuk belajar. Baiklah, anak-anak, untuk materi hari ini kita akan mempelajari tentang pantun, ya. Di mana pantun itu sendiri di dalam bahasa Madura itu dibedakan menjadi empat. Jadi empat, ya. Yang pertama ada pantun agama, sè nomer dua pantun bhâbhurughân, sè nomer tello' pantun lucu, sè nomer empa' rèya pantun si-kasiyan. Baiklah, anak-anak, untuk yang pertama yaitu adalah pantun agama. Pantun agama artèna pantun sè aèssè bhâbhulângan sè aghândhu' pangajhârân agama bân akhlak. Contona, lan-jhâlânan bhâreng Agus, ajhâlâna naè' andhâ. È dhunnya amalla bhâghus, neng akhèrat maso' sowarghâ. Nah, jârèya pantun agama. Sè nomer dua arèya pantun bhâbhurughân. Pantun bhâbhurughân artèna pantun sè aèssè bhâbhulângan sè aghândhu' atoran bân akhlak sè bhâghus. Contona, kapal tasè', kapal lajâr, mano' keddi', mano' potèr, pabhâjheng bâ'na sè ajhâr, mellè dhâddhi orèng sè pènter. Sè nomer tello' rèya pantun palègghirân otabâ pantun lucu. Artèna pantun sè aèssè ra-okara maghellâ' orèng laèn amarghâ lucu. Contona, jhâ' mellèyan jhuko' pergis amarghâ bânnya' tolangnga, jhâ' akanca'an bi' rèng bengngis, mata èkarkar mowana. Nah, jârèya conto dhâri pantun lucu, ya, otabâ pantun palègghirân. Sè nomer empa' rèya pantun bur-lèburân otabâ si-kasiyan. Artèna pantun sè aèssè ra-okara kasemsem tarèsna dâ' orèng binè' otabâ rèng lakè' ka rèng binè', ya. Dhâddhi jârèya pantun bur-lèburân. Contona, acella' sambi akaca, nyarè odheng dâlem petthè, mon mella' bâdâ è mata, mon meddhem bâdâ neng è atè. Nah, itu adalah pantun bur-lèburân. Dan ini adalah tugas yang harus kalian kerjakan, ya.